Assam angbong opposition political parties krepho lapen Congress, APHLC nelitum chelangpetsi la BJP, any political party pusi asonte ilitum ning oi-e. Seta alanglitum ke monit abirudhe si keklem, monit atum aphan kapiduk, monit atum aphan sakor kebi, laso akam sakor ta kali, slave pu abang. Ban, Karbi alam abang ke, ban si ke-en akam si alanglitum kabor-i. Lapen ajok, ilitum Karbi Anglong ke mastor akam ta pipedet khangjanglo. Lapen ason kaprek akam ta pipedet khangjanglo, government asakori ke. Lapen alanglitum government sakori pipen chiklo jon 40,000 longji. Hala 40,000 pipesi kapidukji aphan, aba adon tin aphan Orunodoi pusi 1250 abang si kepithu. Alanglitum 40,000 kelong athai 1250 abang si alanglitum kepithu. Labang ke la 1250 kepi ke laso poisa ke lake ari kekok aphan chot. Ari pine lo pen kipu. Kopine ari le rosi pu abang kali. Seta lo pen lapen economic anatthu pen alanglitum aphan kapiduk ra kekok ring kekok krei aphan si lake keklem. Lapen la Orunodoi, lapen ason ason cherso cherso pichom titi, la Lakhpati Baideo tu ha, tangho laheihui alam ke lake monit atum aphan ari kok krei pen BJP along kapadokver ra alanglitum aphan kapijut mot longji aphan si lake laso a-scheme ke ke-en. Jongsi alanglitum Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan, Khilonjia Ohomia Adivasi atum aphan, Gorkha atum aphan jongsi alanglitum pijut mot ingtungte pulote kopi apotsi sakori pu ane ke-ong kipipedet athe. Kopi apotsi ladak Diphu town angbong flyover selamlo, flyover kaselam. Kuti 200 ra kuti 47 an khoros lo. Labangso kuti 247 apoisa lake ilitum dak Karbi Anglong kedo tribe atum aphan, Adivasi atum aphan, Ohomia atum aphan, Gorkha atum aphan si dak kepiji aphan si la vanlo labangso scheme. Seta haladak ilitum jok ra theklonglo. Contractor ta ilitum amonit kali, ingtan pensi van. Hala keklem atum an, labour atum an ta ingtan pensi kevan. Nanglitum thekdun longlo, tribal Karbi inut ta haladak labour an ta ave. Labour klemlote poisa longlokji ke di. Inut amonit labour klemlote, nipho, niphli bak labour klemlote, inut amonit 1250 la Orunodoi kelong apar ta alanglitum la labour kelong, labour keklem atum si long munakji. Lasi labour an ta kapelongleji. Hala Orunodoi la 1250 an kapachodeng chotji aphan si alanglitum keklem. Jongsi Orunodoi 1250 apar ta long nangji pulote kopi apotsi labour akam ta kepipedet athe, kopi apotsi government asakori ta kepipedet athe. Anke halatum abang ke ilitum a-CEM ke ilitum jok ta chinilo, ningve isi hor kejunsi ebong 75,000, ebong ahor 75,000 ahor si aningve vang ilitum a-CEM Tuliram Ronghang akehai ke kejun thu. Lapen amethang ahem kuti 4 bak kakhoros pen kekim ahem piphuk daksi ako kuti 200 ahem si ako kekim thu. Alangli ke kelongtang, kedotang anta ako akele thupiklo alangliphan abang ke. Tangte non la kuti 200 ahem kachikim pusi pulo. Karim sitame non la alang affidavit along mane non nomination file ke kejok along ke la alangli along tangka riteng kedo ke kuti 2 vet lake konat tangka pen lo. Oh, non ante hala kuti 200 ahem si ikimlo ke dei. Ane konat apoisa pen lo alangli ikimpo. Non arideng ta kuti ko-an pu ha kedo. Kuti 2 vet pu kedo. Ane ko si kuti 2 ra pharohi, kuti 2 sose apoisa, kuti 200 sose ahem ko si ikim unpo. La ante sorkar, government atum, public atum apoisa pen loksi, kachonghu pen loksi alangli hem kekim. Amen laso kachonghu pensi BJP sorkar atum, RSS atum alangliphan kokhet lo. Nangli haiji pu ko-an lo ning chethe? Nelitum ke haiji pu chinisi hem. Non itum keklemlo, lapen itum haiji athema public kedo-an ta alanglitum chechak un-edetlo non ke. La BJP RSS atum ke-oinyai pen alanglitum chechak un-e public atum. Lasi non ke itum APHLC Congress nelitum alliance alongsi la vanglaplo non ke. Diphu LA jongsi nangliphan arat atum jongsi nangliphan pahaidet pulote nangli kopilo Diphu LA arat aphan keklem? Diphu LA arat aphan keklemji kecheng ke hala rong keduk nei. Non ta ahem arpong anta inghan pen kevit lapen non tomon ahut japrai rai det non ahem kave atum dopik. Halatum aphansi neli kam klem aphrangji rong pensi. Lapen la sakori kedo-an atum pension longledet, la pension kapelongji aphan neli keklem vekpo. Lapen la keklem an rong asar atum ajakong ave. Sixth Schedule ateng alanglitum aphan ajakong pinangji. Sixth Schedule power, paragraph 3 ateng alanglitum aphan ajakong pinangji. La ta pipedet, nelitum la kang rong asar atum aphan ajakong pilappo. Recho habe pinpo rong asar atum, rophong asar atum aphan ta neli langpo. Lapen ke hala akaprek akhei atum sita son thakthak amonit do, alanglitum aphan ta langlappo. Pini ko-an aphai amuluk dopo nanglitum bike car? Pini bike nelitum kachini ateng 1000 bak doji bodi. Neli hisap non chinine, alakha abang non chinine lang. Athema non anta petrol ke kethap saise lang non anta. Sir, la Alliance Party pen nanglitum long ko-an adim si kehai? Nelitum Alliance Party pen ke longphli ke dei non kachetha. Nelitum lai hai vekpo. Longphli lake hai vekpo. Nangli ko-an vote pensi hai? Neli kamatha hala kedo-an aphuthak nelitum 60% above ke nelitum si longji pusi mathalo. Cholo.